Ang hamjakmani ani tamsaya angkhana nono ang thiasa ani hiksnamai talangna muchungmani phiaba nang tini ani langmani kamawi thangka obukha kono jaga tongoi phano santi manliya nung tongphuru ani langmao asike ang khaksang mamano phiaba tabung nang kreibai ani langmao kisha phano khaksang mamanliya nono ang ani mokol buskango nukhe tabuk phano ani mokol ni mukti yore phayo nung saideman ang nono busuk khamja phiaba ang buini kokbai ani hamjak mano ang saksang no sakamaka aphuru ang unini logiwo tongka hinke chini hamjakma kubino tongkamu phiaba nung jefru ani bagai jiragi kabu aphuru ang nini bagai mungsawan chukliya jefru nung ani langmani kamawi thango aphuru si ang nini jiragi kama khorangno khawan chugu aphuru si ang nung ani shabo ang sini